Gimana lo? Sehat ya? Alhamdulillah. Sehat juga kan? Iya, Dul. Nyak kangen deh sama lu. Sama Nyak, juga kangen. Amat sih orang yang jemput. Gini hari belum juga nyampe. Perut udah lapar. Hah, di rumah gue udah berapa kali makan ini. Gini, kok belum pada dateng ya, ya? Emang jam berapa katanya pulangnya? Kata temen kantor si Dul sih, siang ini nih, sekarang. Sekarang sih udah sore kayak gini, belum nyampe. Macet kali ya, Nyak, ya? Ah, kalau saya. Enak banget bawa lu mandi. Terus menaruh tuh. Oh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dari mana, Pak? Pulang kerja, Pok. Kerja. Bang dulu udah pulang ya, Pok? Belum. Gua lagi nungguin. Malah perut gua udah melintir, oh. Makan dulu deh. Hah? Nyak, makan dulu. Makan? Iya. Makan sekalian, Roh. Yuk. Udah, Nyak, ya udah makan. Enggak, nggak mau makan. Makasih. Duduk dulu deh ya. Iya, Melayani Nyak. Gimana lo? Sehat ya? Alhamdulillah. Sehat juga kan? Iya, Dul. Nyak kangen deh sama lu. Sama Nyak, juga kangen. Nyak. Tuh. Bau kali ya? Nggak apa-apa. Belum cuci tangan habis makan. Lu nggak ketemu engkong lu? Enggak. Loh, kemana dong, babe lu? Nanti juga pulang ya. Ya, kita makan dulu ya. Yang udah bikinin semur jengkol kedoyanan lu. Iya. Ayo, Roh. Ayo, Neng. Ya, Ada. sekalian ya. Yuk. Ya. Tuh, Kong, tuh. Tuh, gua kata juga apa? Ini udah pulang. Apa kabar, Rul? Ya dulu lah, jangan. Apa ngomong kalau M itu berangkat. So tau lu ah. Lu ngomong di sini tadi di sana diem aja lu. Iya. Lu C, Rul. Ini kedatangan ada. Apa kabar? Udah, Mas. Itu salah gimana sih ditungguin tadi? Maaf. Ya, Tadi di mana di E ya? Di E apa di F? Ya, ini nggak ngerti gua kata di atas, mau ngajakin kemana tahu dia nih? D, D. Ya orang D, nungguin D. dari pagi nggak ada yang dateng Ini ya. apa nih? Rekam kok. Nah, ayo, ayo. Ya. Tadi katanya lapar. Iya. Ayo makan. Makan yuk. Ayo, ayo. Ayo, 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 ayo. Iya, Kita makan dulu, makan dulu, makan dulu. Mestinya kita di tempat keberangkatan kali itu ya. Nah, iya, D. D, D, apa sih lo? Berangkat. Mana? Ya, ya, ya. Capek nungguin. D, D, ini gua. Paling gua ke tanah yang orang di sono tuh. Udah apaan? Orang gali. D, D. Jangan sampai makan, Kong. Ketawa, ketawa, kok, ketawa. Ya, kuenya kelihatan. Giginya, jangan kelihatan giginya. Dua kali lagi nih, Nyak, dua kali. Tangannya, tangannya, tangannya di sini. Mas Aryo, Mas Aryo. Iya, iya, iya. Iya, kelihatan tuh. Barengan dong, barengan. Oh iya, berempat, berempat, berempat. Sini sebelah sini benaran. Iya. Iya. Di close up nih ya, di close up. Tangannya berdua. Iya. Iya. Gua dimainin apa? Giginya enggak punya gigi enggak boleh mangap. Iya. Iya. Udah dulu. Udah dulu nih, minum dulu. Nah. Kali. Apaan nih? Ah, pulang kali. Aduh, pulang kali nah enak nih. Kolang kalingnya direkam ah, kolang kalingnya. Gua lagi makan makannya dulu. Ya, makan aja. Oh, makasih. Saya hijau, Makasih. saya hijau, yang hijau. Tuh, tuh, tuh. Taruh situ aja. Tuh, nih, tuh lihat nih. Ya nih kamu. Tuh kan, kelihatan Nah. ya. Lihat sini, lihat sini. Lihat, lihat, lihat. Nah, gua ada noh. Kerio ada kerio. Bang, bang. Kayak ada nggak? Nih, nih buat Nyak, ini buat Engkong. Alhamdulillah. Ini apa ini? Hah? Apaan? Coklat. Masuk rumah coklat, kan gigi gua sakit. Ya, udah habis, gratis gua deh, bener. Isep aja. Ini coba coba. Lu. Terima kasih, Bang. Sama-sama. Mas, nih. Ya, lumayan lah. Kebagian juga, makasih, Len. Buat jalan kambing, buat jalan kambing. Cakep banget tuh. Sar. Nih buat lo. Ya ampun, Dul, pakai bawa oleh segala. Makasih ya. Ya, cuma maaf, aku nggak tahu mau beliin apaan buat kamu. Gak apa-apa, makasih ya, Dul. Ya. Buka dong, Neng. Wah, kenapa kamu udah bagi cincin lu? Emang lu udah menunangan? Makasih ya, Dul. Dul, lu bagaimana pikiran lu sih nih? Lah di musim panas begini gua dibeliin beginian. Lah mateng gua ini. Eh, Dra, lu emang kagak ada terimanya deh. Kesel oleh ribut. Dan beliinnya aja gak punya pikiran. Apa gimana kayaknya bagaimana sih? Itu. Iya, bentar lagi musim hujan. Ntar anget lu pakai baju begini. Iya. Anget belum mateng iya. Iya, jam tangan gua mana? Mahal. Jam Swiss. Mahal. Bang, bagus larinya, Bang. Cuman kurang gede dikit. Ya bisa dibuka deh jahitannya. Oleh-oleh. Sar, saya mandi dulu ya. Dul, kalau gitu gua ngobrol dulu lah. Oh iya deh. Oh iya, Dul. Iya. Nih, gua pulang ya. Nah, ya lah. Makasih kok. Gua pulang ya lu ya. Iya, iya, Ya. Bang. Ya. Ya, ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hati-hati ya. Ayo. Gua mah beliin juga tapi kagak pakai urus ini. Ngomel aja lo. Udah, kita duduk dulu ya. Ayo, ayo, ayo. Pok, kalau kita pulang dulu deh, Pok. Ini udah sore nih. Buru-buru aja lo, Ra. Ya udah gua anterin yuk. Gak usah deh, Bang. Ayo pulang sendiri aja. Ya udah, gua mau ngunjukin orang kampung nih. Gua oleh-oleh dari Swiss. Kelasnya betulin dong. Yuk. Kan bagus tuh. Ya, ya. Salam. Ra, pulang jam malam. Ya enggak malam, pagi. Oh, dibilangin. Bang aja karo wong tuh. Terus aku mandi dulu ya. Mbak Sarah, Ya. permisi dulu Iya. banyak. Iya. Nanti aku sini lagi loh. Iya. Aku seneng ini. Assalamualaikum. Ya. Eh, Sar. Bentar, mandi dulu. Lu benar dulu kan? Sarah bantuin ya, Bu. Ya aja deh. Lagi. Ya, aduh. Ya tuh ntar, kopernya abang lu dibenahin tuh. Iya. Assalamualaikum. Salam. Pulangnya sore amat, Nam. Baru kelar. Muka lu pucat amat, Nam. Lu sakit? Iya. Ya udah, istirahat dulu. Ini airnya, Nam. Makasih ya, Nya. Lu sih paling nggak mau dianterin sama babe lu. Badan udah kuat keringet lendir begini. Masuk angin nih lu. Ya udah, ntar kita ke dokter ya. Nggak usah, Nya. Ayo mau mandi dulu. Pakai mau mandi. Badan lu anget, nggak boleh mandi. Ya udah, kalau masih mau pengen mandi, ya masak air panas ya. Amat nih Bang Nur bajunya baru-baru. Masih ada harganya. Bang, ini kado buat siapa, Bang? Buat teman kantor abang. Oh. Kamu pakaian ya? Iya. Ya udah, aku mandi dulu lah. Besar. Yuk. Sorry ya, kamu jadi nunggu. Nggak apa-apa kok. Nah, maaf saya nggak tahu mau beli apa, oleh-oleh apa buat kamu. Itu juga udah bagus kok, Dul. Oh, nggak dipakai? Pas kan? Pas. Orang tua kamu apa kabarnya? Baik. Oh ya, mereka salam buat kamu. Oh ya, terima kasih. Kapan-kapan aku mau ketemu mereka. Oh ya? Kamu mau mampir rumah aku? Iya, boleh kan? Ya boleh aja. Nah ya, tapi kamu jangan lupa mampir juga tuh ke rumahnya Jenat. Kemarin dia sakit, makanya nggak bisa jemput kamu. Kamu nggak beliin Jenat oleh-oleh? Oleh-oleh yang tadi buat dia kan? Kenapa sih dulu kamu mesti bohong? Ya udah deh, aku pulang dulu, udah sore. Besok aku mampir ke rumah kamu boleh kan? Ya, silakan. Ibu mana? Bentar. Ya. Sekarang aku. Lu pulang, Neng? Iya, Bu, udah sore. Sarah pamit ya. Iya. Atun mana, Bu? Lagi mandi. Kalau gitu salamin aja deh. Iya. Makasih ya, Neng. Iya. Dadah. Iya. Makasih ya, kamu udah jemput aku. Iya, sama-sama. Besok habis dari kantor aku mampir ke rumahmu ya. Kan tadi aku udah bilang, terserah. Oh ya, besok pagi mungkin aku juga ke kantornya Ati. Mau nyari kerja, sekalian main. Kamu mau kerja? Iyalah, daripada nganggur, emang kamu aja yang bisa kerja. Lah. Nat, ngapain sih lu maksain diri belajar? Lu kan baru sakit. Mendingan istirahat aja dulu. Besok juga nggak usah pergi kursus dah. Babe gimana sih? Ujiannya kan tinggal berapa hari lagi, Be. Daripada nanti ikut ujian susulan, akan lebih nggak enak lagi, Be. Jadi besok, Babe anterin besok ya? Nggak usah, dia soalnya perginya mesti pagi-pagi. Iya, Babe juga besok pergi ke pabrik pagi-pagi, bareng aja. Ya udah. Ya? Lu belum sholat isya? Belum. Sholat dulu dah, ya? Slow. Slow. Oi. Nggak makan, Bang? Ntar aja. Tun. Hah? Bentar, Tun. Apa, Bang? Jak Abang pergi gimana? Gimana apanya? Ya bukan, Bang Hendra masih narik. Narik, kalau enggak kita mau makan apaan? Sarah sering kemari. Ya, nggak tiap hari sih, Bang. Tapi dalam seminggu pasti dia kesini. Nengokin nyak. Emang kenapa sih, Bang, nanya Sarah? Enggak, nanya doang. Oh. Atun seneng deh, Bang, sama Sarah. Perhatiannya gede. Ya, apa kabar tuh? Tahu. Sejak abang pergi nggak pernah nongol kemari. Apa sih abang nanyain Jenat? Enggak. Kamu denger dia sakit. Tahu deh. Bang, Atun mau nyari kerja ya. Kerja di mana lu? Ya salon. Atau Atun keliling kampung aja ya. Keliling kampung? Ngapain? Ya, siapa tahu ada yang mau potong rambut, mau keriting. Boleh kan, Bang ya? Ya nggak apa-apa sih, cuman apa lo nggak capek? Ya, namanya juga orang kerja. Lu atau abang nyari kerja juga capek. Ya iya sih. Boleh ya? Daripada Atun nganggur, Bang. Ya, terserah lu deh. Yuk, kita makan yuk. Ah, masih kenyang ya? Lu nggak makan tuh? Enggaknya, Atun mau diet lagi. Ntar lu sakit lagi. Ya si Mandra udah pulang belum? Belum ya. Kemana sih tuh anak? Hanya makan dulu deh ya. Iya. Bang, abang gak usah pikirin Jenap deh, Bang. Atun mah seneng kalau abang jadi Mas Sarah. Atun dalam dulu ya. Narik lagi sih, Bang. Ya ampun. Gua kalau narik juga jadi kenek juga lah, bongkok ini. Cari kenek yang bisa gantian. Siapa yang mau? Penumpang juga udah jarang. Ah, lu ngomong aja lagi. Sekarang gini dah. Lu ngomong sama nyak lu di mobil lu, ganti sama angkot. Ya udah lu sabar aja, ntar kalau gua dapat rezeki, kita cicil angkot. Nah, begitu dong, Dul. Masa iya gua seumur-umur bawa oplet ngulu. Iya, Dul. Kalau lu dari kantor dapat mobil, gua aja supirnya. Sekali-sekali biar gua bawa sedan begitu, kan keren. Ya udah lu doain aja deh, mudah-mudahan gua dapat mobil. Nah. Lu bukannya narik, tapi siangan lagi. Ya. Lu ngantor, Dul? Kayaknya cuma mau ngasih laporan sama ngasih tahu ya udah balik. Ya udah. Pagi, Dul. Wah, oke Mas, mau jalan? Iya, aku janji sama orang bank itu. Waduh, udah tinggal 3 bulan udah ngerti bank. Lu gimana? Lah aku sendiri kan ya juga kepingin sukses kayak kamu. Bagus. Pagi, Mas. Weh, mau ke pospin kamu? Enggak, aku mau kerja. Pada nganggur. Kamu tuh mau kerja apa? Mau kerja salon. Manfaatin keliling kampung aja deh, Mas. Siapa tahu ada yang mau potong rambut. Wes, ora, tidak, tidak. Jangan bikin malu Mas Karyo. Hah? Nanti orang mau bilang apa? Itu calonnya Mas Karyo jadi tukang potong rambut keliling. Kan malu tuh. Siapa yang malu? Mas Karyo Go Supargo. Dan malu. Ya kan, Bang? Iya. Ya udah Abang jalan dulu. Bareng Mas. Nggak usah, saya numpang Mas Mandra aja. Wong cuman sampai di depan tok kok. Kamu bareng nggak, Tun? Enggak, jalan kaki aja. Atau mau ngidar daerah sini dulu. Ya wis sakarepmu. Ayo pamit manyak dulu. Mas, Apa? tunggu sebentar ya. Tunggu sebentar apaan? Ya udah, pokoknya ditunggu Ya. sebentar. Mana ya? Kerja, kerja. Udah, Mas. Iya ya, hati. Waalaikumsalam. Salam. Ayah, saya juga mau pamit dulu. Iya, Mas. Janji sama orang. Nih, Mas. Tuh, Apaan? yang bayar. Oh, ceritanya mau naik, bayar. Biasanya numpang. Numpang salah, bayar nesu. Itu ada duitnya. 500. Ya udah sekalian aja. 1.500 ini PP loh. Nggak mau PP kayak mau peyang kayak naik. Tunggu loh, PP itu tunggu. Ah.